Saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan terima kasih kerana menonton YouTube channel saya. Selamat datang ke program Dr. Lee's Method. Terima kasih kerana menyertai 38 hari cabaran 38 day challenge. Cabaran 38 hari. Mengapa 38 hari? Sebab buku ini. Sebab buku ini mempunyai 38 bab. Jadi saya boleh katakan buku ini lengkap. Setiap bahagian grammar ada di dalam buku ini. Dan di dalam ada 1384 soalan. 38 bab. Penuh dengan nota-nota, dengan contoh dan jawapan. Tambahan lagi, saya mengajar setiap bab dalam buku ini di YouTube channel saya dalam 3 bahasa. Bahasa Melayu, bahasa Inggris dan bahasa Cina. Terpulang kepada kamu, yang mana bahasa kamu lebih suka. Kamu memilih, terpulang. Semua sama. Dan hari ini ialah bab yang ke-12. Sebab sudah 12 hari sejak saya bermula program ini. Saya bermula pada 1 hari bulan Julai buku ini, mengikut setiap bab dalam buku ini. Sekarang sudah sampai ke hari yang ke-12 dan tinggal 26 hari lagi kita sudah tamat cabaran. Jadi cabaran kamu ialah setiap hari buat 1 bab. Cabaran saya, setiap bab saya memuat naik 1 video. Tetapi bab yang ke-11 saya tidak dapat buat begitu. Saya pisahkan kepada 2 video. Sebab 1 video tidak cukup. Dan saya tidak mau sumbat semua dalam otak. Sebab bab 11 itu dia dibahagikan kepada 2 bahagian. Subjek, lagi 1 bahagian objek. Jadi saya tidak mau dalam 1 bab ajar semua. Saya takut nanti pelajar berasa macam bimbang ataupun berasa ada tekanan, stres. Wah, banyak. Saya tidak mau. Saya rela kita langkah demi langkah, step by step. Dan kita boleh menguasai daripada sumbat semua, tapi akhirnya tidak berkesan. Baiklah, bab ke-12, reflexive pronouns. Pronouns ialah ganti nama, ya, menggantikan nama. So seperti saya selalu mengajar, ganti nama dalam bahasa Inggris pronouns I, you, we, they, he, she, it, 7. Tetapi untuk ini 8. Mengapa? I, you dibahagikan kepada 2. So I, you, we, they, he, she, it, 8. Mengapa 8? Sebab you bermaksud kamu satu, you juga bermaksud kamu semua. Dia ada 2. Jadi kalau saya, I menjadi myself. Jadi semuanya self. Apa maksudnya self? Untuk sendiri, oleh sendiri. Self. Ini 1 grammar dipanggil reflexive pronouns. Buat untuk diri sendiri atau buat oleh diri sendiri. Dia ada 2 fungsi. Jadi kalau saya sendiri buat, I do it myself. Kalau kamu 1 orang buat, you do it yourself. Kalau kamu semua sendiri buat, you do it yourselves. Kalau kita sendiri buat, we do it ourselves, kita atau kami. Kalau mereka sendiri buat, they do it themselves.
Kalau lelaki sendiri buat, he does it himself. Perempuan, she does it herself. Kalau binatang, it does it itself. Apa-apa sajalah. Itu contoh sahaja. Jadi, jikalau kamu ada buku ini, sila buka ke lesson 12. Bab ke-12. Ya, ini. Bab ke-12. Dan kotak ini, atas, tadi saya terangkan ini, kotak ini. Jadi sekarang kita boleh masuk ke latihan. Ada 2 di sini. Saya sudah salin kedua-dua ini di sini. Jadi jikalau kamu ingin menonton saja tanpa melihat buku, okey juga. Sebab semua di papan putih. Ada 1 atau 2 ayat terlampau panjang, jadi itu saya putuskan. So, exercise 1. She bought herself a yellow dress. Dia membeli untuk dia sendiri. Jadi she herself. Jadi baju kuning ini dia sendiri mau, dia beli untuk sendiri. We went to the beach ourselves. Kami pergi ke pantai sendiri. Maksudnya tidak ada orang membawa kami. The cat licks itself. The cat maksudnya it. Kalau it itself, after it has finished eating. Apa itu licks? Licks ialah menggunakan lidah untuk panggil apa sudah? Saya lupa sudah licks dalam bahasa Melayu. Maksudnya membersihkan diri dengan menggunakan lidah. Okay? I did all the homework myself. Saya buat sendiri. Saya sendiri yang membuat. Tidak ada orang yang membantu. Jadi I myself. You will hurt yourselves if you are not careful. Miss Tan told the boys. Banyak budak lelaki. Sebab itu yourselves. Kamu boleh tengok kan? Ada tanda pembuka kata, penutup kata. Maksudnya dia sedang bercakap kepada budak. Kamu akan cederakan diri jikalau kamu tidak berhati-hati. Dia beritahu boys banyak, jadi yourselves mesti ada S. They wash themselves clean. Ini tidak habis because panjang. After the cleaning up activity, mereka mencuci sendiri, macam mandi kah, membersihkan diri lah maksudnya. They wash themselves clean. They themselves. Mereka sendiri buat. Tidak ada orang yang membantu. Sebab itu themselves. Did you write this essay yourself? The teacher asked Cindy. Kamu kah yang sendiri menulis karangan ini? Kamu sendiri kah? So yourself. Mengapa yourself dan bukan yourself? Sebab Cindy itu satu orang. Memang yourself. He cooked dinner himself because his mother was busy. Dia masak dinner himself. Dia sendiri masak sebab ibu tidak ada masa, ibu sibuk. Faham kan? Exercise 2. Johnny drew the beautiful picture himself. Johnny melukis gambar sendiri. Dia sendiri yang melukis. Tidak ada orang membantu dia. Sebab itu himself. The puppy hurt itself when it fell into the drain. The puppy maksudnya it. Anak anjing. Mencederakan sendiri. Tidak ada orang mencederakannya. Dia sendiri yang tercedera. Dia sendiri terjatuh ke dalam longkang. Did you enjoy yourselves at the party? Maksu asked her children. Children itu anak-anak lebih daripada satu. Adakah kamu bersukaria, berseronok di party, di jamuan? Kamu semua jadi yourselves. Sebab tanda pembuka kata, tanda penutup kata, maksudnya dia sedang bercakap. Sebelah sana, Miss Nancy baked a chocolate cake herself. Maksud Miss Nancy itu perempuan. She. Dia membuat kek. Dia sendiri membuat kek. Tidak ada orang membantu dia. We built a sandcastle ourselves when we were at the beach. We, kami. Jadi kami sendirilah, ourselves. Tidak ada orang membantu kami. Okay? The girls can take good care of themselves. Girls ada S.
Maksudnya they gunakan themselves. Mereka pandai jaga diri sendiri. Okay? Tak payah orang lain menjaga mereka. Do you prepare breakfast yourself? Madam Wong asks Maria. Maria itu satu orang, jadi yourself lah. Kamu sendiri kah yang menyediakan sarapan? Kamu satu orang kah? Sebab Maria itu memang satu orang. Yourself. I made myself a glass of orange juice because I was very thirsty. I made myself, saya buat untuk sendiri. Dan saya sendiri yang membuat, tiada orang membantu saya. Tiada dua maksud. The little kitten is playing by itself under the table. Anak kucing bermain dengan sendiri. Anak kucing seekor sahaja, jadi it kita gunakan itself. My brother made the model aeroplane all by himself. Model aeroplane itu aeroplane kecil lah, untuk seperti alat permainan begitu. My brother itu he, jadi himself, dia sendiri buat, tidak ada orang yang membantunya. Oke, boleh faham? Ini dipanggil reflexive pronouns. Ingat, I, myself, you, yourself. Kalau satu orang, kamu seorang. Kalau kamu semua, yourselves. We, ourselves. Kita atau kami, kita sendiri, kami sendiri, ourselves. Kalau they, themselves. Mereka sendiri. He, himself. Lelaki satu, dia sendiri, himself. She, perempuan satu, herself. It, binatang seekor, itself. Buat untuk sendiri. Buat oleh sendiri. Maka bahagian grammar itu dipanggil reflexive pronouns. Okey? Baiklah. Setakat ini sahaja. Lesson 12 sudah habis. Okey? So ingat, beri saya satu like, share dan subscribe. Dan ingat lagi, tambah saya atau ikut saya di Instagram. Saya gunakan nama Susan Lee. Dan ini username saya, Lee Sai Im. Itu nama saya. Oke, semua huruf kecil. Senang carilah. Dan postlah progres kamu, kemajuan kamu, pengalaman kamu, perasaan kamu. Postlah di Instagram atau story, supaya kita semua bersama-sama. Kita dalam satu keluarga dan belajar bersama-sama juga. Dan di bawah video sila klik ke description box untuk melihat butir-butir di dalam. Dan di dalam description box ada juga Google Form. Google Form, borang Google ini untuk kamu mengisi butir-butir jikalau kamu ingin membeli buku ini. Okey? Dan sebab ini order yang kedua, penempahan yang kedua. Yang pertama itu sudah habis kami jual. Jadi sekarang yang kedua. Kalau kamu ingin membeli, silalah isi borang Google dan kami akan menguruskan buku dihantar ke rumah kamu. Dan bagaimana kamu tahu sama ada buku ini sesuai untuk kamu atau tidak? Dengan melihat apa yang saya tulis di papan ini. Ini semua dalam buku ini. Jikalau kamu melihat ini semua dan kamu rasa, oh senang, ini senang saja, saya semua pun tahu, maka buku ini tidak sesuai untuk kamu. Memang kamu sudah ada tahap level 1. Tapi jikalau kamu tengok di papan, kamu rasa, saya banyak belajar lah dan saya ingin lagi belajar. Saya hanya tahu 50% atau 60%, ada lagi 40% yang saya ingin menguasai. Maka isilah borang Google dan belilah buku ini. Okey, sila beri saya like, share dan subscribe, dan sehingga kita berjumpa di lesson 13. Selamat tinggal. Okey? Sekarang kita tinggal 26 hari dan habis cabaran kita. Okey?